Hola, ¿cómo les va? Buena familia. Bueno, vamos a continuar con lenguas de señas, ¿sí? Hoy vamos a aprender los animales. Vamos a empezar por el perro, gato, cocodrilo, jirafa, elefante, conejo, caballo, serpiente, burro, loro, tigre, oso, cebra, toro, vaca, león, araña, ratón, tortuga, delfín, ballena, pez, mosquito, tiburón, sapo, chancho, oveja, mono, pajarito, paloma, mariposa, hipopótamo. Bueno, un montón de animales. Así que bueno, tienen toda la semana para practicarlo y la semana que viene vendrán nuevos videos. Un besito.